bomama siyanibulela kakhulu. Mhlambi asini appreciate amaxesha amaninzi sinixelele lento, but bendibuka ii-cards zomtshato kaDuku. One thing I want to say to you, you are beautiful. Nibahle and ndiyanibulela ngoba nimile kulomzi wakwaNdungwane. We know the challenges any go through zona, but nihleli ningomama bethu kwaye lo mzi walapha ekhaya warm because of you. Siyani appreciate kakhulu, and I know no mama mncinci nizamxelela this thing that we really appreciate you. We really appreciate indlela umzi wasekhaya eniwenza ube shushu ngayo. Nenza kanye lanto utata omkhulu wayethetha babantu mabaze, and nyani uba sifikile ezindlini zenu sifika kukho ukutya, sifika kumandi, siyayibulela loo nto. And batshilo othandokazi that sijongile kwaye siyafunda ne yo Simi nosisi bethu bonke, we hope that nani though nifike sebebadala but nizawumamela ezinto mhlambi sizitshoyo into yoba ubanibani wayepheka apha, ubanibani wayesithi nani nilandele ekhondweni. We know that ngokufika kwenu lo mzi awuzokwehla, uzokunyuka. We really thank you ngoba nani nishiya amakhaya enu nifuna uzoba ngooMaNdungwane. Ngamanye amaxesha ndiye ndibhide kuba xa ndifika mhlawumbi eKapa kuye kuthiwe ucela umama uSondlo, ndithi kanti phakamisa amehlo ndiqomba yho kanene mna andinayo kwa into engusondlo. Umama uSondlo uye lona. Siyabulela because though nathi sihamba sisiya koChase, we know into yoba nikhona emakhayeni ethu kwaye amakhaya ethu akazochitheka. Into endifuna ukuyithetha, lo mzi ume ngokuthembela uThixo. Zonke izinto nabangekafiki kwezi ndawo besendizichazile, there's a great ambition in their hearts uba babe kuzo ezi ndawo. And I want to encourage that singayeki to have these dreams, ne? But there's the difference between a daydreamer and someone or achiever is that omnye dreams and does nothing about that, but omnye uye aphuphe enze into ngaloo nto. We know into yoba la maphupha asezinhliziyweni zenu ukuba nithatha the first step niza kuziricha ezi goals. Ndifuna ukubuyela kule ndawo ke ngokuba yonke lento apha kwaSondlo ndibone loo nto uba yonke lento it's because of uThixo esimthembayo. Utata omkhulu ukuzathethela uba ningazenzi ezinto zamaqaba, ne? Kwakusenzwa isiko lomzi othile, and yena he didn't want to associate himself with loo nto. Le nto indikhumbuza phaa eBhayibhileni uthi uJoshua, khethani namhlanje uba ngomphi uThixo eniza kumkhonza. Nawukhonza uThixo ebenibakhonza phaya eYiphutha, or nizawukhonza uThixo lo unguThixo. Uthi but as for me and my house we will serve the Lord. Ndibulela uba ndizalwa kwelo khaya nalo lenza isigqibo sokuba bazawukhonza uThixo. Ndiyabulela because apha kweli khaya akukho zinto ezikhonzwayo esingazaziyo, kodwa nguThixo lo unguThixo yena yedwa. Inkosi nisikelele. Ndiyabulela that you have taught us to pray, and that you have taught us to pray siye sazinikela kuYesu abaninzi bethu. And ezinye izinto esizifumeneyo kungoba
siye sazinikela kuye. Zonke ke ezi characters endizichazileyo, umntu ongenazo uye enziwe yi-association yakhe uba uzama ukuziyamanisa nabaphi abantu, and kuba this greatness ikuye kuye kufuneke enze izinto ezi-extreme because yena unale DNA yalapha kwahla phezulu. So uba ufuna uzikhupha kufuneka enze izinto ezi-worse. That's why uvele ubona uba umntu mhlawumbi kufuneka ayenze kakhulu into. It's because i-DNA yakhe ayiyo le nto azisa kuyo. Thina were born for greatness. Thina were born to respect. Thina were born ukuba sithembele ngoThixo. And ndiyacela uthi sonke that if we want to go far in life, masime ngezo values in our lives. Ndiyabulela kakhulu.